Ойуурга тахсаҥҥын ньургуһунна да үргээн кэлбэккин ээ, сарсын балтын аата буолар. Бу кимнээх эрэ буоллулар? Бу эн хантан кэллиҥ? Манна туох наадалааххыный? Мин бу корзинкаҕа ньургуһун үргүөм этэ. Бай, тохсунньуга ньургуһуннуугун дуо? Көр эрэ, бу оҕоҥ баҕатын. Арай ньургуһуну булума, оччоҕо хайдах буолуоҥуй? Кинилэр кулун тутар иннигэр тахсыбаттар эбээт. Ойууруга хаалыам, кулун тутар ыйы көһүтэн көрүөм. Кулун тутар быраатыам, билигин эн уочаратыҥ. Халыҥ хомурахтар ханна бардылар, лабаах сынтаҥнары ыйаммыт муус саламалар ханналарый? Эн тоҕо тураҕын? Убайдарым эн биһиэхэ биир эрэ чааһы бэлэхтээбиттэрэ, диэтэй. Дьиэтигэр төттөрү сүүрэ турда. Бу сибэккини эн хантан ыллын? Хайдах туох буолбутун кыысчаан барытын кэпсээн биэрдэ. Дьэ, акаары да акаары, 12 ый барыларын көрсөн баран, Ньургуһунтан атыны тугу да көрдөөн ылбатах дии. Оо дьэ, мин эн нугар баарым буоллар хата, тугу көрдөөн ыларбын билиэм этэ. Тоҕо кэллиҥ? Бэлэх ыла, бэс ыйа миэхэ корзинкабар улаханын талан дьэдьэннэрдэ кутун, от ыйа сибиэһэй оҕурсууларда уонна үрүҥ тэллэйдэрдэ. Оттон атырдьах ыйа минньигэс яблокалары кытта грушаларда, оттон балаҕан ыйа аһарбыт эриэхэлэрдэ. Тохтуу түс, саас кэлиэн иннигэр сайын кэлбэт. Кыһын буолуон иннинэ саас буолбат. Бэс ыйыгар диэри бэйи ытык. Билигин ойуурга мин тойоммун. Манна 31 күн тухары баһылыктыам. Эдьиис, киҥин көр эрэ, мин эйиэхэ кэлбэтэҕим эбээт, эйигиттэн хаартан, кыдаантан уратыны күүтүллүбэт даҕаны, миэхэ сайыҥҥы ыйдар наадалар. Сайыны кыһын көрдөө. Инньэ диэн киэҥ сиэхтэринэн кини далбаатанна да ойуур иһэ сиртэн халлааҥҥа тиийэ силиэнэн бурхачыйан турда. Кинини силлиэ ытыйар, хараҕын быһыта сынньар, тыынын хаайар. Ичигэстик таҥнан баран кыыһын көрдүү ойуурга барда. Оттон кыысчаан буоллаҕына аан дойдуга өр олорбута, дьиэтин таһыгар киниэхэ аан дойдуга ким да көрбөтөх дьиктилээх үчүгэй саад баара эбитэ үһү диэн кэпсииллэр. Ол дьиэлээх хотуҥҥа 12 ый бары сэргэ кэлэн ыалдьыттыыллара үһү эбээт диэн дьоннор номох оҥостоллор.